Nyob rau hauv Khiav Dim tshooj 4 nqi 1 txog nqi 31, Vajtswv pub hwj chim rau Mauxes. Mauxes teb tias, Ntshai lawv yuav tsis ntseeg kuv thiab tsis quav ntsej tej uas kuv hais, rau qhov lawv yuav hais tias, Yawm Saub tsis tau tshwm rau koj pom li. Yawm Saub txawm hais rau Mauxes tias, Dab tsi nyob hauv koj txhais tes? Mauxes teb tias, Ib tug pas nrig. Yawm Saub hais tias, Cia li muab pov rau hauv pem teb nawb. Nws thiaj muab pov rau hauv pem teb. Tus pas nrig ntawd txawm txias kiag ua ib tug nab. Mauxes txawm tig loo khiav tus nab. Tiam sis Yawm Saub hais rau Mauxes tias, Cia li cev tes ntsiab nab tus ko tw. Mauxes thiaj cev tes ntsiab nkaus nab tus ko tw, txawm txias kiag rov ua tus pas nrig rau hauv nws txhais tes lawm. Ua li no lawv thiaj ntseeg tias Yawm Saub uas yog lawv tej poj yawm txwv koob tus Vajtswv, yog Anplahas tus Vajtswv thiab Yihas thiab Yakhauj tus Vajtswv tshwm rau koj pom lawm ntag. Yawm Saub hais dua rau Mauxes tias, Cia li muab koj txhais tes ntxig rau hauv koj hauv siab. Nws thiaj muab txhais tes ntxig rau hauv nws hauv siab. Thaum rho txhais tes los, ua ciav nws txhais tes mob ruas dawb paug li daus xib daus npu. Yawm Saub hais tias, Cia li muab txhais tes ntxig rov rau hauv koj hauv siab dua ib zaug. Nws kuj muab nws txhais tes ntxig rau hauv nws hauv siab dua. Thaum nws rho tes los, ua ciav txhais tes twb rov zoo kiag li nws lub cev huv si. Yawm Saub hais tias, Yog lawv tsis ntseeg koj thiab tsis quav ntsej koj tus txuj ci tseem ceeb zaum ib, nyaj lawv yuav ntseeg tus txuj ci zaum ob. Yog lawv tseem tsis ntseeg ob zaug txuj ci tseem ceeb no thiab tsis quav ntsej koj tej lus, cia li nqa dej hauv tus dej Nais ib qho los hliv rau saum npoo av qhuav, mas cov dej uas koj nqa hauv tus dej Nais los yuav txia ua ntshav rau saum npoo av qhuav ntawd. Tiam sis Mauxes hais rau Yawm Saub tias, Auj, tus Tswv, kuv ib txwm yeej tsis txawj hais lus, tsis hais yav thaum ub los yog tam sim no uas koj hais lus rau kuv uas yog koj tus qhev los yog. Kuv yog ib tug uas ncauj lus tsawg, hais tsis tau npliag. Yawm Saub hais rau Mauxes tias, Leej twg tsim neeg lub qhov ncauj? Leej twg ua rau neeg hais tsis tau lus thiab ua rau neeg lag ntseg thiab ua rau pom kev thiab ua rau dig muag? Kuv uas yog Yawm Saub ua los tsis yog? Yog li no cia li mus, kuv yuav nyob ntawm koj qhov ncauj thiab kuv yuav qhia koj hais. Tiam sis Mauxes hais tias, Aub tus Tswv, thov txib dua lwm tus mus lauj. Mas Yawm Saub npau taws rau Mauxes thiab hais tias, Koj tus tij laug uas yog xeem Levis ne, kuv paub tias nws txawj hais lus, saib mas nws tab tom taug kev tuaj ntsib koj. Thaum nws pom koj, nws yuav zoo siab heev. Koj yuav piav rau nws, muab los rau nws hais. Kuv yuav nyob ntawm koj qhov ncauj thiab ntawm nws qhov ncauj, thiab kuv yuav qhia rau neb ob leeg paub tias yuav ua li cas. Nws yuav nyob koj chaw hais rau cov pej xeem. Nws yuav ua koj lub qhov ncauj thiab koj yuav ua zoo li Vajtswv rau nws. Koj yuav tuav lawv tus pas nrig no siv ua txuj ci tseem ceeb. Mauxes rov mus Enyij teb chaws. Mauxes thiaj rov mus cuag nws yawm txiv Yethoos thiab hais tias, Thov cia kuv rov qab mus xyuas kuv kwv tij hauv Enyij teb chaws saib lawv tseem muaj txoj sia nyob los tsis muaj. Yethoos hais rau Mauxes tias, Cia li mus zoo nawb. Yawm Saub hais rau Mauxes hauv Midias teb chaws tias, Cia li rov mus nram Enyij teb chaws, rau qhov cov neeg uas nrhiav txov koj txoj sia sawv daws twb tuag tag lawm. Mauxes thiaj muab nws poj niam thiab cov tub caij nees luav rov qab mus nram Enyij teb chaws. Mauxes tuav rawv Vajtswv tus pas nrig hauv nws txhais tes mus thiab. Yawm Saub hais rau Mauxes tias, Thaum koj rov mus txog Enyij teb chaws, koj yuav tsum ua tib zoo ua tej txuj ci tseem ceeb huv si uas kuv muab cob rau koj lawm tab meeg Falaus. Tiam sis kuv yuav ua rau Falaus lub siab tawv, nws yuav tsis kheev tso kuv cov neeg mus. Thiab koj yuav hais rau Falaus tias, Yawm Saub hais li no tias, Yixayees yog kuv tus tub hlob. Kuv hais rau koj tias, cia li tso kuv tus tub mus, xwv nws thiaj tau kev pe hawm kuv. Tiam sis koj tsis yeem tso nws mus, kuv thiaj yuav muab koj tus tub hlob tua pov tseg. Thaum Mauxes lawv so ntawm ib tog kev, Yawm Saub los ntsib Mauxes yuav muab nws tua pov tseg, mas Xipaulas muab zeb hauv swm los hlais nws tus tub daim tawv noov, mas coj mus tib txhuam Mauxes txhais ko taw thiab hais tias, Koj yog tus nraug vauv ntshav rau kuv tiag tiag li lawm. Mas Vajtswv thiaj tsis tua nws. Tus poj niam tau hais tias, Koj yog tus nraug vauv ntshav, yog tim qhov uas ua kev cai txiav. Yawm Saub hais rau Aloos tias, Cia li mus ntsib Mauxes tom teb chaws moj sab qhua. Aloos txawm mus mas ntsib Mauxes ntawm Vajtswv lub roob thiab nwj nws. Mauxes thiaj piav tej lus uas Yawm Saub hais rau nws thiab txib nws mus huv si rau Aloos mloog, thiab hais txog tej txuj ci tseem ceeb huv si uas Yawm Saub kom nws ua. Mauxes thiab Aloos txawm mus hu Yixayees cov kev txwj laus neeg sawv daws tuaj sab laj ua ke. Aloos thiaj hais tej lus uas Yawm Saub tau hais rau Mauxes lawm huv si rau cov pej xeem mloog, thiab Mauxes ua tej txuj ci tseem ceeb tab meeg rau lawv saib. Cov pej xeem kuj ntseeg. Thaum lawv hnov tias Yawm Saub los xyuas cov Yixayees thiab pom lawv tej kev txom nyem lwj siab lawm, lawv kuj nyo hau pe Yawm Saub.